بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ХӀурматиял бусурбаби, диналъул яцал, Аллагьасул гӀурхъи гьечӀеб, тӀагӀин гьечӀеб салат, салам, рахӀмат, баркат лъеги киназдаго. Аллагьас нужер гьаб рачӀараб рачӀинги къабул гьабеги, тӀамураб хӀетӀ рикӀкӀун мунагьалги чуреги, балагьги тӀаса борхаги, даражабиги цӀикӀкӀайги, нужер хъизан-рукъалда, боцӀи-малалда, магӀишат-яшавалда, ригьин-риккалда баракат лъеги. Рохалилал лъикӀал гурони хабарал Аллагьас нилъеда рагӀизе тогеги, рагӀарабгун бихьараб хӀехьезе Аллагьас нилъее сабруги кьеги. Гьанже районный имамлъун таралдаса уже бащдаб лъагӀел балеб батила, цинги тӀаса гьорайда довехун щун вукӀана, гьанив щвечӀого хутӀун вукӀана цинги. ХутӀарал росабазухъеги гӀемерисезухъеги щун вахъана. Гьанже цебесеб гьанив щвараб мехалъ гьаб цо къачӀан лъугӀичӀого батун букӀана ккола мажгит. Цинги гьадин цо дагьаб кватӀанаха нужергун встреча, дандчӀвай гьабизе, тӀаса лъугьун теха, гӀайиб гьабуге. Гьанже нилъ жанир ругел заман, диналъул яцал, тӀахьазда хъварал жоялда рекъон, гӀалимзабаз бицунелъухъ гӀенеккараб мехалъ, ахирзаман кколеб буго. Ахирзаман кколеб буго. Гьанже гъов кколеб буго къиямасеб къо чӀезе замана гӀагарлъараб мех. Къиямасеб къо кӀиго батӀияб букӀунеб буго. Цо кӀудияб къиямасеб къо, цо гьитӀинаб къиямасеб къо. Нилъеда лъалеб цо бугоха, гьечӀиха? Гьанже гьитӀинаб къиямасеб къолеб жо рагӀун букӀарищ нужеда? Я. Гьанже гьаб гьитӀинаб къиямасеб къолеб абулеб буго, диналъул яцал, хвелалда. Хвелалда абулеб буго гьитӀинаб къиямасеб къолеб. Ай тӀубан гӀалам хвей. Доб кӀудияб къиямасеб къоха, гьанже щивав чи холелъул, дов по отдельности досда тӀад чӀолеб къиямасеб къо гьечӀха доб, дов чи нахъе уневха ракьалдаса. Досул дуниялалъул гӀумру лъугӀана. Доб ккола гьитӀинаб къиямасеб къо. Доб кӀиябго къиямасеб къо кидал чӀезе бугебали нилъее балъго гьабун буго. Хвезе вукӀин, цинги Аллагьас жиндие загьир гьабурав лагъасе гурони, лъиданиги лъалареб жо буго гьебха, балъго гьабураб жо буго. Къиямасеб къо чӀезе бугеб заманаги балъго гьабураб буго, хотя хвалилги гӀаламатал рукӀуна, къиямасеб къоялъулги гӀаламатал, признакал рукӀуна. Амма точно хвезе бугеб замана балъго гьабун буго. Щай? Нилъ кидаго хвезе, гьанчи хванани щиб гьабилеб, гьанчи къиямасеб къо чӀани щиб гьабилеб абун, кидаго къиямасеб къо чӀеялъеги хвелалъеги кидаго хӀадурун рукӀиналъе гӀоло. Жеги заман бугин жиндие хвезейин абун чӀечӀого, нилъ лъикӀа гӀамалалъе цӀакъ бахъизе букӀине нилъеца, квеша гӀамалал тезе рукӀине, тавбуялде Аллагьасде руссине рукӀине гьелъ балъго гьабураб буго доб кӀиябго. Рузман къоялъул дугӀа къабулаб сагӀат, рузман сордоялъул дугӀа къабулаб сагӀат, Лайлатул Къадри, цинги гъодинал жал Аллагьас нилъедаса балъго гьабун буго, точно нилъеда лъаларо. Нилъеца лъикӀа гӀамалалъе цӀакъ бахъизе гӀоло гьабураб жо буго Аллагьасул доб. Нилъеда бугеб гурхӀел цӀоб буго добги Аллагьасухъ. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги жинца тӀоцебесеб рагӀиги Аллагь абурав, ахирисеб рагӀиги Аллагь абурав, дахалал жанна, гьев чи алжаналде уна. Нилъеца абуларищ лъимер гьабураб мехалъ, нилъ хӀалтӀулаха доб лъимералъ баба абилелде, дада абилелде, цинги тӀоцебе Аллагь абизабизеха. ХӀалтӀуларищ нилъ? Щай гъоб? ТӀоцебесеб калима Аллагь абураб букӀине. Цинги Хадуб рухӀ бахъулеб мехалъ, ахирисеб калимаги «Ла илагьа иллаллагь». Лъул Аллагь гьечӀищха? Аллагь абураб ахирисеб калимаги Аллагь абунани, тӀоцебесеб калимаги Аллагь абунани, гьеб кӀиябго Аллагьалда гьоркьо гьабурабщинаб жо нилъер чурула. Аллагь тӀаса лъугьуна, нилъ алжаналде риччала Аллагьас. Гьелъ гӀумрудул авал, ахир, лъагӀалил авал, ахир, моцӀрол авал, ахир, анкьил авал, ахир, сордо-къоялъул авал, ахир, кутакалда шаргӀалда значение бугеб жо буго гьеб, кӀвар бугеб жо буго гьеб. Гьале валъе мисал буго, доб гӀумрудул авал ахиралъул нилъеца бицараб Аллагьалда. Доб кӀиябго лъикӀалда тӀамунани гьоркьоб бугеб жо чурула. Гьединго гьаб лъагӀалил ахирлъидал, доб аварагасул асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, бищунго Аллагьасе гӀибадаталъе, тӀагӀаталъе цӀакъ бахъун дол хӀалтӀулел 70 къо букӀун буго дозул. ЛъагӀалида жани 70 къо. Кинабго? ЛъагӀалил ахирияб 10 къо, гьаб нилъ жанир ругел замана, лъагӀалил авалаб 10 къо, доб МухӀаррамалъул тӀоцебесеб 10 къо. Гьанже доб Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къоги. Гьадаб 70 къо букӀана гьезул бищунго, цинги тӀагӀат-гӀибадаталъе цӀакъ бахъулел. Гьадаб 70 къо бугила, бищун цӀикӀкӀун гурхӀалила бербалагьи Аллагьас лагъзадериде гьабулеб. Гьанже кигӀан лагъасухъа гӀайибал ккананиги, ханасул цо праздник бугонани, цо рохалил къо бугонани, гьагъаб праздникалъе гӀоло ханас тӀаса лъугьун тезе бегьиларищха гъо лагъ? Толарищха цоги къоялъ течӀев гьагъаб рохалил къо букӀиналда тӀаса лъугьун? Гьагъадинаб Аллагьасул цӀикӀкӀун гурхӀел, цӀикӀкӀун цӀоб, цӀикӀкӀун бербалагьи, цӀикӀкӀун кумак нилъедехун буссараб, нилъеде лагъзадериде тӀаде биччалеб замана буго гьеле гьеб 70 къоял. Цогиги руго рузман къо, сордо, гьелги рукӀунарищха? Цинги гьагъаб букӀун буго асхӀабзабазул бищун тӀадчӀей гьабулеб. Элъ гьаб заманалъ тавбу гьабизе, Аллагьасде руссине, тӀаса лъугьин гьаризе Аллагьас нужее тавфикъ кьейха. Гьанже гьаб ахирзаман бугилан нилъеца бициндалха, нилъер аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахир заманалъ жиндир умматалъила 1500 сон базе гьечӀила. Гьанже 1439 абилеб сон лъугӀулеб буго гьечӀи, уже МухӀаррамалъ 1440 абилеб сон бачӀинаха. Гьанже нагагьлъун 1500 сон бананигицин 60 сон гурого, дуниялалъе хутӀулеб гьечӀо. Буги? Гьав аварагасул рагӀиялда рекъон, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже эбги базе гьечӀин абулеб буго. ГьечӀищха гьанже кколечӀищха ахир замана? Ахирлъун буго замана. ГӀемер мех гьечӀо дуниял хвезе. Гьанже гьеб заманалда жани Магьди вахъине кколе, Дажжал вахъин кколе, Даббатул арз хӀайван бахъине кколе, цинги гӀисинал гӀаламатал цо течӀого абунани загьирлъун руха ахир заманалъул гӀаламаталха. ГӀадамал рикьиги, питнабиги, балагьалги, батӀи-батӀиял, цинги гьекъел-мехтелги, хъахӀбалъи цӀогьги, зулму-заралги, ахир заманалъул гӀаламатал загьирлъун руха цадахъха. ХутӀун руго Магьди вахъи, Дажжал вахъин, Даббатул арз бахъин, бакъ-моцӀ сверигӀан чӀахӀиял гӀаламатал хутӀун ругоха. Гъол гӀаламатал загьирлъизеги кколелъулха гьаб доб къиямасеб къо чӀелалде. Гьанже элъ дица сунде бицунеб жо? Нилъ уже ахиралдецинги, дуда абунаницин цо моцӀи тӀаса мун хвезегин абунани, мун хӀадуруларищха дуца, гъолъи хӀадуруларищха гъодинан нилъ гъолъи хӀадуризе, кантӀизе рукӀине. Ва кидалъизегӀан дун гьадин йикӀуне абун нилъ гъолъи хӀадуризе рукӀинеха. Гьанже гьаб ахир заманалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تقوم الساعة حتى يكون ل50 امرأة قيم واحد». цо бихьинчиясда данде 50 чӀужу гӀадан гӀезегӀан къиямасеб къо чӀезе гьечӀо. Жакъа гьаб азул статистикали абулеб гӀелмуялъ чӀезабун бугила дуниялалда цо бихьинчиясда данде 10 чӀужу гӀадан йигила, 10 нухалъ цӀикӀкӀун ругила дуниялалда руччаби жакъа. Гьанже 50 нухалъ цӀикӀкӀине руго гъол. Гъол, ла нужеца батӀияб чагӀи тогеха нужха. ЦӀикӀкӀине руго. Гьанже гъоб сунде нилъеца бицунеб жо? ТӀахьазда букӀунаха: «Аннасу агӀдау ма жагьилу». Инсан вуго жинда лъалареб жоялъул тушман. Чиясул кӀудияб балагь буго жо лъангутӀи. Ай, диналъул бичӀчӀи гьечӀолъиялъ руго нилъеда жаниб лъугьунелщинал унтаби. Гьаб диналъул бичӀчӀиялда абула гӀилмуйилан, ва бичӀчӀи гьечӀолъи ккола жагьлу, лъангутӀи. Цинги бихьиназе рузманал рукӀуна, мажлисал рукӀуна, мавлидал рукӀуна, вагӀза-хабарал рукӀуна. Жакъа нилъер обществоялда жаниб руччабазе щиб кисан щолеб бугеб вагӀза? Дагьлъун буго руччабазе вагӀза. Щолеги гьадин мажлиса гьаруни щвелаха, гурони кисан щвела гъозе вагӀза. Цо «Ассалам» газетниги хъвайчӀунани, гьебниги цӀализеги цӀаличӀунани, цинги обществоялда жаниб гӀемерисел руччабиги ругонани, гъолги жагьилго хутӀанани, диналъул бичӀчӀи гьечӀого, цинги унца гьадин гьабулеб батана, гьаниса рагӀана, добаса рагӀана абурал жалазда тӀад нилъги хутӀанани, гъожо буго жагьиллъи, гъожо буго унти, гъожо буго балагь, цинги гъожо буго нилъер тушман, лъалареб жо нилъер тушман. Гьелъ общество пасалъиялде уна, общество жагьилго бугеб мехалъ. Гьелъ хӀажатлъи буго жакъа руччаби гӀилму цӀализе, диналъул бичӀчӀи букӀине. ХӀажатлъи буго жакъа руччабазде. Гьаб Аллагьасул дин имамзабазда хасаб жо гуро, цинги дибирзабазда хасаб жо гуро, гӀалимзабазда хасаб жо гуро, бихьиназда хасаб жо гуро. Гьаб руччаби, бихьинал, жагьилал, гӀалимал батӀалъи гьечӀого киназдаго гӀаммаб жо буго Аллагьасул дин. Жакъа чамали соналъ гӀелмуги цӀаларав кӀудияв гӀалимчияс цо лъагӀалда жани диналъе гьабураб хӀалтӀиялдаса цебе ккола жагьилчияс цо къоялъ гьабураб хӀалтӀи. Щай абунани, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Сабакъат диргьамун альфа диргьамин». 1000 гъурущалдаса цебе кколила цо гъурущ. Ай, ахираталда чиясе бергьунила, цӀикӀкӀун пайда бугеблъун букӀунила 1000 гъурущ садакъаде кьуралдасаги цо гъурущ садакъаде кьурал. АсхӀабзабаз гӀажаиблъи гьабун гьикъулеб буго Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва кинаб букӀунеб гьеб? Цо гъурущ 1000 гъурущалдаса кин бергьине рес бугеб?» Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо миллионал гӀемераб гӀарац бугев чияс, цӀикӀкӀун гӀарац бугев чияс 1000 гъурущ кьуралдаса, цинги дагьаб гурони гӀарац гьечӀев чияс цо гъурущ кьураб жо гьасие бергьунин, Аллагьасда цебе пайда цӀикӀкӀараб букӀунин, цебе кколин. Гьагъадинго бажариги бугев, гӀилмуги бугев, гьунарги бугев чияс цӀикӀкӀун гьабураб жоялдаса жагьилав, цинги гьунар гьечӀев чияс дагьаб-макъаб гьабураб жоги гъосул бергьуна гьасул. Цинги гьединго имаму Раббанилан вукӀун ва загьирги батӀинги тӀубарав камилав чиха, кӀудияв имамха гьев, цӀакъ гъваридав чиха, дос абулеб буго, нахъ заманалдайила, нахъ заманалда гьаб исламияб дин хӀажалъизе бугила гӀарцуде. Дин гӀарцуде хӀажатаб заман бачӀине бугила. Гьеб заманаялъ диналъе поддержкаялъе, диналъе кумекалъе, квербакъиялъе, дин цебетӀеялъе кьураб цо гъурущ цебе кколила лъикӀал рахъазде буссинабураб миллион гъурущалдаса. Цойги лъикӀал рахъалде буссинабураб миллион гъурущалдаса. Дин гӀарцуде хӀажатаб заманаялъ букӀиналъ. Гьедин жо буго диналъе гьабураб кумак. Цинги чӀужугӀадан Аллагьас, аварагас динул исламалъ кутакалда кӀодо гьаюна. Бихьинчиясдаса гӀемерго кӀодо гьаюна. Цинги кинан кӀодо гьаюниги абунани, цо кӀиго мисал. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьиназул хӀакъалъулъ абичӀеб, руччабазул хӀакъалъулъ. Гьанже бихьиналго гӀадин руччабиги рукӀунаха, эбел йикӀуна, яц йикӀуна, яс, чӀужу, ункъго батӀи йикӀунаха чӀужугӀадан. ЙикӀунари? Эбел, яц, яс, чӀужу. Эмен, вац, вас, рос вукӀуни гӀадинха, руччабазулги ункъго рукӀуна тайпабиха. Гьанже гьаб ункъазулго эбелалъул хӀакъалъулъ щибин абура аварагас? Диналъ щиб абулеб? «Аль-жаннату тахта акъдамил уммагьат». Алжан эбелалъул хӀатӀазда гъоркь буго. Нуж гьеб хӀадис рагӀичӀев чи ватуларо, ватулищ? Нуж щияй цояй, эбелги йиго, ясги йиго. ГьечӀиха. Нужерго эбелазе ясалги руго нуж, нужерго лъималазе эбелалги руго нуж. Эбелалъул хӀатӀазда гъоркь буго алжан. Инсул хӀатӀазда гъоркь бугин абичӀо. Гьеб жо гьечӀищ бихьинчиясаса чӀужугӀадан шаргӀалъ кӀодо гьайи? Цо. КӀиабизе, хъизаналъул хӀакъалъулъ, чӀужуялъул хӀакъалъулъ щиб абураб? Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дица бицинищ нужеда, нужеда гъоркь бищун лъикӀав чи щивали? Бице. Нужеда гъоркь бищун лъикӀав чи вуго чӀужуялъе лъикӀав. Дунги дирго руччабазе нужеда гъоркь бищун лъикӀав вугоин тӀадеги жубана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб жо цинги кколарищ чӀужугӀадан диналъ кӀодо гьайи? КӀиабилеб. Хадубги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дица бицинищ нужер бищун квешав щивали? «Шаррукум аллайикъу гӀала агьлигьи». ЧӀужуялъе захӀматав. ЧӀужуялъе квешав. Гьеле нужеда гъоркь бищун квешав чи. Гьеб жо гьечӀищ руччаби шаргӀалъ кӀодо гьари? Эбелалъул бицана, цинги чӀужуялъул бицана, ясалъулги яцалъулги хӀакъалъулъ щиб абураб? Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман канат лагьу ухтани ав бинтан». Щив чи вугониги жиндир кӀиго яс яги кӀиго яц жиндир йигев. «Фа ахӀсана тарбиятагьума», жинца гьезие берцинаб тарбия, воспитаниеги кьурав. КӀакӀги базе малъана, кӀалги кквезе малъана, каки чуризе малъана, рацӀцӀа-ракъалъи малъана, адаб малъана, хӀурмат малъана, росасул адаб малъана, вацасул адаб малъана, инсул адаб малъана, гӀагаразул малъана, капуразул адаб малъана, бусурманазул адаб малъана, бихьиназул, цӀуязул, кинабниги дин буго адаб. Щибаб жоялъул адаб малъи. Кин лъида кӀалъазе кколеб, кин гӀадамасда гьоркьоб вукӀине кколеб, кин хӀайваналда гьоркьоб вукӀине кколеб, кин гьаб гъветӀ-хер природаялдехун кин относиться гьаризе кколеб. Щибаб жоялъулгун адаб буго дин. Гьеб жоялда абула воспитаниелан. Щив чи вугониги жинца гьей кӀиего яс, кӀиего яц берцинаб воспитание гьезие кьурав, адхалатагьул жанна, гьей кӀиего ясалъ, гьей кӀиего яцалъ гьев чи цеве къотӀун алжаналде вачуна. Цинги цо чӀужугӀаданалъ ункъго бихьинчи жужахӀалдеги вачуна, дов ункъавго чи алжаналдеги вачуна. Вас, вац, эмен, рос. Ункъого чиха. Ункъого бихьинчи цо чӀужугӀаданалда жужахӀалдеги вачин кӀола, алжаналдеги вачин кӀола. Гьанже гьагъадинан нилъ кӀодо гьарун ругел мехалъ Аллагьас цере чӀаго ракьулъ рукъулел рукӀарал ясал, ирсалъе кьолел рукӀарал тавар гӀадин, цадахъ гӀодо чӀезе, цадахъ кваназе, цадахъ регизе позорлъун йикӀунеб букӀараб, цебесеб динал, нилъер аварагас хесеб замана гъоб хӀарам гьабуна, цинги гьукъана, гьадин нилъ кӀодо гьарун ругел мехалъ, нилъеца суал кьезе ккелищ гьагъадин, дица гьадин дун кӀодо гьаюниги мехалъ, дун кӀодо гьаюрав Аллагьасул гьаб диналъе поддержкайищ кьолеб бугеб, подножкайищ лъолеб бугеб? Дица щиб роль хӀалеб бугеб Аллагьасул диналъ жаниб? Гьеб суал кьезе къваригӀун буго нилъеца. Цинги хадубги гьаб ахирзаман бугелъулха, цинги хвелги гьитӀинаб къиямасеб къо бугелъулха, доб суралъе пуй букӀине бугила, кӀиго нухалъ, лъабго нухалъ букӀине бугила суралъе пуй. Сурилан букӀунила магӀнавияб гъоб, зурма гури гъосо накъиреш гъола, накъира гӀадинаб, цебесаб кӀалги къваридаб, нахъасаб рахъги гӀатӀидаб букӀунарищ пулеб жо? Накъиреш гъолда абулел. Гьале гьагъадинаб формаялъул кӀудияб нуранияб, магӀнавияб нуранияб жоялда абула сурилан. Жив вижаралдаса нахъе къиямасеб къо чӀезегӀан Исрафил малаикги гъолъул кӀалги тӀад цун гьадин пуйзе, Аллагьас пуйин абун абизегӀан балагьун чӀарал жакъа къоялъ. Гьагъав Исрафил малаикас гьагъаб суралда жаниб пуйзе бугила лъабго нухалъ. ТӀоцебесеб нухалъ пуйзе бугила, гьанже ахирзаманаялъ, къиямасеб къо чӀелалде цебе пуйзе бугила гьаб суралъ. Суралъе пураб мехалъ гьуриги букӀине бугила цадахъ, гьаракьги букӀине бугила вахӀшияб. Гьанже гьаб гьаркьил цӀакълъиялъ гӀадамал агълъизарун цо туман кьвагьулел чагӀазул лъала автомат жо кьваниги гӀенкь гьавулаха чи, аскӀоб бомба кьвани, жо кьвани чиясул, цинги агълъизавула, гӀенкьлъизавула чи. Гьагъадин гӀадамал агълъизарун кӀотинаризе ругила гӀадамалха гьаркьил цӀакълъиялъ. Гьагъадин базе бугила чамалиго сон. БатӀи-батӀиял риваятал руго, чамали сон базе бугила цо дагьаб замана. Гьанже гьаб гьаракь хваразда рагӀуларила чӀагоязда гурони. Цо дагьаб гьагъадигӀан вахӀшияб гьаракь букӀаниги, доб гьаракь гьитӀинаб букӀине бугила, хадусеб букӀине бугеб гьаракьалдаса. Суралъе пураб гьаракь. Гьеб мехалъ гӀадамал хӀинкъун гьагъадин рукӀарал, уже замана бахъараб мехалъ, кӀотун, ригьун рачӀун, гӀадамалги рачӀун, цӀидахъин жодорго магӀишат яшавалде, рамазалде руссун, лъугьине ругин гӀадамал. Гьанчи кӀиабилеб суралъе пуй букӀине бугила, полностью ракьалда бугебщинаб чӀагояб жо хвезабулеб. ГӀадан, хӀайван, хӀинчӀ-гъедо, хӀутӀ-хъумур, гӀалхул чунду, кинабниги рухӀ бугебщинаб жо хвезабизе пуйзе бугила кӀиабизе суралъе. Гьаб кӀиабизе суралъе пуй, гъобго гьаракьги гьуриги цадахъ бугеб, гъоб рагӀизе бугила хвараздаги, ракьулъ ругездаги рагӀизе бугила гъоб. Гъоб рагӀулареб жо хутӀизе гьечӀила. Гъоб гьуриялъ мугӀрул щобал щущазарун байдан лъугьине бугила. Гьаркьил цӀакълъиялъ кинабниги рухӀ бугебщинаб жо хвезе бугила. Цинги хаду чӀаго хутӀарал чагӀи рукӀине ругилаха Жабраил, Микаил, ГӀизраил, Исрафил, ункъавго малаик. ЧӀахӀиял малаикзаби. Гьанже ГӀизраил малаик вугелъулха рухӀал рахъулев гъос, цин иргадал гъол малаикзабазул Дос суралъе Исрафил малаикасулгиха киназулго рухӀал рахъизе ругила. Аллагьас амруги гьабун. Гьанже щив хутӀарав ГӀизраил ракьалда, إلا وجهك, мун гурого чи хутӀичӀо, БетӀергьан Аллагь. ТӀадегӀанлъиялъе, кӀодолъиялъе, БетӀергьан, мун хутӀана, тӀокӀав чи хутӀичӀо. Дунги хутӀанаха, дур загӀипав лагъ, абизе бугила ГӀизраил малаикас. Цинги цо риваяталда, цо биценалда буго, ватани гьанже мунги хва, абизе бугила Аллагьас, гъоги хвезе вугилан. Цойги риваяталда буго, дуца гьанчи дурго рухӀ бахъе абизе бугила гъосда. Гьанже ГӀизраилас жиндирго рухӀ бахъизе бугила. Гьанже гъосда жиндирго рухӀ бахъиялъул захӀмалъи бихьараб мехалъ гъос гьаракь гьабизе бугила кутакалда зобал ракьалда рагӀулеб. ВахӀшияб гьаракьха гъоб, рухӀ бахъиялъул захӀмалъиялъул гьаракьха. Гьеб мехалъ абизе бугила гъос: «Я БетӀергьан Аллагьин, гьадигӀан захӀматаб жо рухӀ бахъи букӀин лъарабани жинца, да берцинго бахъилаанха гӀадамазул рухӀал». Хвезе вугилав. Гьанчи базе бугила Аллагьасе бокьарагӀан замана, щивго Аллагь гурого ракьалда тӀадги гьечӀого. Щибниги чӀаго гьеб жо ракьалда тӀад гьечӀого. Базе бугила Аллагьасе бокьарагӀан замана. Гьанчи базе бугила гӀадамал рижулеб цӀад. ЦӀад базе бугила. Гьанже ракьулъа къотӀи хер гӀадин рижизе ругила, гӀарац байданал тӀаде рахъинаругила гӀадамал ханжиялха. Рижизе ругила. ТӀоцеве ракьи хъвалхьун, хабалъа къватӀив вахъунчи вукӀине вугила щив? МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер авараг. Цинги гьаб буго уже лъабабилеб суралъе пула гьанже, лъабабилеб суралъе пула, гьеб мехалъ бала цӀад, гьеб мехалъ рахъун руго тӀадеха. Гьеб мехалъ хӀисаб-суалалъе байбихьизегӀан гӀарац байданалда чӀезе ругила. Гьеб гӀарац байданалда рукӀине ругила гӀадамал, щивав чиясул гӀамал бихьун, гӀетӀулъ тӀерхьун. ХӀатӀазде гӀетӀ бахарал, накабазде, рачлихъе, каранде, щокъробе, кӀалдибе тӀерхьарал, гӀетӀулъ тӀерхьарал. Бакъ гӀагар гьабун, нилъеде, дуниялалде. Цинги чиясда рагӀизе бугила доб бакъул бухӀиялъ гӀаданиб нах гьалулеб гьаракь жиндаго. Гьанже гъоб букӀине бугила гӀадамазул гӀамал бихьун букӀине бугила доб бакъалъул бухӀи гъо чиясе гьебиха гъо гӀетӀулъ тӀерхьинги. Гьанже гьеб бакӀалда гӀемер аварагзабиги ругила гьанже гъора, лъикӀал чагӀиги ругила агъа бакӀалда гӀарац байданалда, квешалги ругел, капуралги ругел, бусурманалги ругел, Адамидаса байбихьун нилъер Расул киналго умматалги ругел гьенир. Гьанже хӀисаб-суал байбихьизе къорогӀун, гьадин гӀетӀулъ тӀерхьун гӀакъубаялда ругел гӀадамал азда ракӀалда ккезе бугеб. Гьаб Аллагьаса жужахӀалде ритӀунги нахъе рачуней анищин. ЖужахӀалде ритӀунги нахъе рачуней анищин гьаб Аллагьаса. ГьедигӀан гӀакъубаялда рукӀине ругел. КӀанцӀизе ругел щибаб уммат жинди-жиндир аварагасухъе. Адамидаса майгьунлъарал щибаб уммат жодор-жодор аварагасухъе, нижее гьаб хӀисаб-суал байбихьин абин Аллагьасда. Щивав аварагас ахӀизе бугеб: «Нафси, нафси». Бажарунарухъ, бажарунарухъ, гьелъул чи дун гуро. Ле, доле дов МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов вуго гьелъул чи, гьеб кумек гьабизе кӀолев чи, шапагӀат гьабулев чи, досухъе а. Киналго умматал рачӀине ругел нилъер аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъер аварагасул хиралъиги, нилъер аварагасул умматалъул хиралъиги балагье нуж бихьизе. Абизе бугила, цинги МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьале ниж духъе рачӀана, лъидаго кумек гьабизе кӀвечӀо, нижее кумек гьабе. Гьанже нилъер аварагас абизе бугила, напсил ахӀичӀоха, ана лагьа, ана лагьа, дунха гьелъул чи. Гьеле гьев нужее кумек гьавулев чи гьале дун вуго. Ане рачӀа, ане рачӀа. Гьав речӀчӀизе вугила гӀаршалда гъоркьа суждаялда. Аллагьасда вихьиларищха суждаялда речӀчӀулев? Аллагьас жиндир хирияв хӀабибасе щиб къуран бугеб цӀехиларищха, гьас ахӀизе вугила: «Я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун щай гьениб суждаялда речӀчӀун гӀодулев вугев? Щиб дуе къурагӀун бугеб? Сал тугӀтӀа, вашфагӀ тушаффагӀ, ирфагӀ раъсак, Борхе тӀаде бетӀерги, абе дие дуего къваригӀараб жо. Лъалеб букӀинаро Аллагьас, лъаниги къумухъо. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, БетӀергьан Аллагь, гьаб гӀакъубаялъулъ бугеб гьаб гӀалам, рекӀелъ тӀерхьун ругел, гьазие хӀисаб-суал байбихье. Цинги байбихьулеб буго хӀисаб-суал. Гьеб буго аш-шафагӀатул гӀузма, бищун кӀудияб кумак аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бусурманазе, капуразе, лъикӀазе, квешазе, жиндир умматалъул чагӀазе, цебесеб уммат киназего гьабулеб тӀоцебесеб бищун кӀудияб кумак нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас нилъее насиб гьабегиха аварагасул шафагӀатги, шафагӀат щвезесан гьабегиха. Гьанчи гьеле гьеб бакӀалда дов Бакълъухъа кӀудиясул эмен вукӀун вуго СагӀаду-хӀажияв, ягӀни довги довго макъамалде вахарав чи вукӀун вуха, цинги дов ХӀасан устарас ЯгӀсубиясе изну, устарлъиялъе изну кьураб мехалъ, дов гӀодун вуго: «Я гъарин, дир устар, Бакълъухъа СагӀаду-хӀажияв гӀадинав чи жиндихъе вачӀанани муридха устарасухъе, щибха дица гьесда малъилеб, дов додинав кӀудияв макъамалъ чи вугин абулеб жоха». Устарас абун вуго: «Лъималъ жибго щвараб гурого лъалъалароха». Абун бугила уста, гьединав чи вукӀун дов Бакълъухъа кӀудиясул эменха. Дов ХӀасан устарасухъе щвараб мехалъ гӀодун вуго. Устарас гьикъун вуго: «СагӀаду-хӀажияв, щай мун гӀодулев вугев, щай къварилъахъулев вугев, бице, дир вас». Гьас абун вуго: «Ва дир устарин, гьаб къиямасеб къоялъул къварилъи, балагьал, захӀмалъи, гьадаб жо цебе бачӀун, гьадаб жо ракӀалде щун гӀодулев вуго дун, гьеб жо захӀмалъун буго дие». Данде гӀодизе байбихьун буго ХӀасан устарас. Данде гӀодун вуго, къварилъахъун вуго. Дуе щиб, дир вас? Ниж, устарзаби, ниж руго гьадинал чагӀи, къиямасеб къоялъ гӀарац байданалда 50 чӀолеб бакӀ букӀуна. Сиратила, мизанила, щиб преградаха, аз переходить гьабизе кколеб, хӀисаб-суал гьабун, ажаландехун яги жужахӀалдехун ине кканани, гьаз бахине кколеб 50 таможняха. Нилъер бичӀчӀулеб мацӀалда абунаниха, гуриха. 50 чӀолеб бакӀ бугоха гӀарац байданалда. Цониги чӀолеб бакӀ тун церехун ине нижее изну гьечӀо, нижер цониги мурид довехун вукӀаго. Цадахъал гьал муридзаби довехун лъугьинчӀого, нижее ахиралда гуро довехун ине изну букӀунаро. Гьеб къо тӀад бугел чагӀи ругоха ниж, дуе щиб, дир вас, абун буго ХӀасан устарас. Гьеле гьеб нигӀмат буго мурид абулев чиясе. Муридлъи цӀунизе лъанани. Мурид абулевщин чи мурид вукӀунищха? Гьанчи, диналъул яцал, цоги щиб нужее бицине, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахир заманалъила, бачӀин бугеб замана зулму-зарал гӀемерал. Мадугьаласул зулму, сапаралда вугесул зулму, гьалмагъасул зулму, росасул, чӀужуялъул, лъималазул, цинги зулмули абулаха, гъибат зулму ккола, мацӀ зулму ккола, бугьтан зулму ккола, гьереси зулму ккола, цинги къотӀи хвезаби зулму ккола, цинги хиянат зулму ккола, кьаби зулму ккола, бахъи зулму ккола, хӀалица кквей зулму ккола, честь хвезаби зулму ккола, гӀемераб жо гъорлъе бачун зулмуялъ. Гьеб зулму, зарал гӀемераб заман бачӀине бугила. АсхӀабзабаз гьикъун, Бичасул авараг, гьединаб заманалъ ниж нахъе хутӀанани, гьелъие дару бугищ, щиб нижеца гьабилеб буго? Гьелъие дару буго, фасбиру, нужеца тӀаде бачӀараб балагьалда, къварилъиялда сабру гьабизе ккола. Гьеле гьелъие дару. Валлагь, диналъул яцал. Гьаб «Аль-жазау мин жинсил гӀамалилан» цо правило букӀуна шаргӀияб. Цинги меседил правило абизе бегьула правилалда. Аллагьас нилъее гьабулеб гӀадлу нилъер гӀамал бихьун букӀунила. Ай, Аллагь вуго гӀадилав. Аллагьас зулму гьабуларо. Аллагьас нилъее лъикӀаб гӀамал гьабунани кири кьезе къотӀи гьабунха, рагӀи кьунха Аллагьас, гьечӀищха нилъее? Как банани кири, кӀал ккунани кири, чиясда берцинго кӀалъанани кири, росасе адаб гьабуни кири, чӀужуялъе адаб гьабуни кири, мадугьалалъе гьабуни кири, щибаб жоялъе кири бихьизабунха. Гьаб кири нилъее кьезе Аллагьасда тӀадаб буги? Киданиги, киданиги гьечӀо. Гьаб жо буго Аллагьасул нилъеда бугеб цӀоб. Гьадинго жиндир рахъалдасан тӀаде босараб жо нилъее кьезе. Цинги сундениги хӀажатав гьечӀо Аллагь. Гьанже гъоб кири кьезе, нилъее кири кьезе тӀаде гьечӀелъул, гьагъаб буго Аллагьасул рахъалдасан нилъее бугеб цӀоб. Гьанже гъов Аллагь гӀадилав вугелъул, Аллагьас доба ахираталда нилъеда лъалаха гьабураб мунагь бихьун гӀакъуба гьабун гуронго зулму гьабуларелъиха. Гьаб дуниялги Аллагьас рукълъилал ахиратго гӀадин, гьанибги гьабулеб гьечӀо Аллагьас нилъеда зулму. Гьанже нилъеда бицинчӀищха ахирзаман зулму букӀине бугилан абулеб жо? Гьанже гьал зулмуги, гъол зулму чагӀиги, гъоб щиб жо гьанже гъоб Аллагьас нилъеда зулму гьабулеб батичӀони? خيره وشره من الله تعالى. Нилъеца 25-яб какда цее аманту биллагьи цӀалулищ? ЦӀалула. Гъоба ахиралда щибин бугеб? خيره, лъикӀабги, وشره, гьелъул квешабги, къадаралъул лъикӀабги, къадаралъул квешабги, من الله تعالى, Аллагьасдасан буго. Гьеб жо гурищ муъминчиясул рекӀел чӀей? Гьанже гьагъаб жо буго нилъее Аллагьасул бугеб гӀадлу. Нилъее гъоб зулму буха, гьас дитӀа гьабулеб жоха. Аллагьас дов дутӀе, Аллагьас гурищ тӀамурав? Дуда хъачӀго кӀалъазе, дуда кьабизе, дуда бугьтан лъезе, мун чӀвазе, бищун квешалде бачанани. Дов лъица тӀамурав? Аллагьас гурищ? Гуреб батани, وشره من الله تعالى, лъикӀабги квешабги, кӀиябго Аллагьасдасан бугилан абулеб жоялъул магӀна щиб? Гъо, Аллагьас лъикӀал дутӀе тӀамурав. Щай? Аллагьас зулму гьабуларо гури. Щайгурого, гӀадлуялъе. ТӀоцебесеб иргалда гьениб жаниб буго испытание. Аллагьас нилъер хӀал бихьула. Муъминчиясул Аллагьас хӀал бихьулила, къиямасеб къо чӀезегӀан, хабалъе лъугьинегӀанила абун хӀадис буго аварагасул. Бечед гьавун хӀал бихьула, мискин гьавун хӀал бихьула, сахлъи кьун хӀал бихьула, унти тӀамун хӀал бихьула, налъукье ккезавун хӀал бихьула, рос квешал кьун чӀужуялъул хӀал бихьула, чӀужу квешал кьун росасул хӀал бихьула. Цинги гӀадамазда жаниб честь хвезабун, инжит гьавун хӀал бихьула, хъулухъалде вагьун, хӀаким гьавун, кӀодо гьавун хӀал бихьула, батӀа-батӀабасе хӀал бихьула Аллагьас нилъер. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго гьедун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «ولنبلونكم». Дица нужер хӀал бихьичӀого тезе гьечӀо. Дица хӀал бихьизе буго нужер, батӀа-батӀасе. Доб цӀадаба бигьун багӀаризабун, лъадалъ лъелъ чун цӀорозабун, мах лъадалулари къебеллъухъ. Гьадаб мах гӀадин муъминчи Аллагьас лъадарула. Гъоба жаниб буго тӀоцебесеб иргалда нилъее воспитание. Доб мах гӀадин нилъ лъадарула Аллагьас. Жакъа щай бачӀунеб гӀелалъул адаб гьечӀеб? Кинав чияс абулеб буго, адаб гьечӀел ругила лъимал, руччаби ничичӀел лъугьун ругила цинги, бихьинал гьадинал ругила, цебе гьадин букӀинчӀила, годекӀансан цинги итлъине кӀолеб букӀинчӀила ясалда, гьанжеила цинги баде жинкулей йигила. Щай гьал адаб гьечӀел лъугьун ругел? Щайгурого, нилъеца гъол лъималазда щибго гӀакъуба бихьизе толеб гьечӀо. Кваназеги кьун, ретӀизеги кьун, рукӀинеги кьун, гьадин кодокун, абухъего кодокун хьихьулел руго нилъеца гъол, гьечӀиха. Рокьунха нилъее гъол лъимал, хириял рукӀунха. Щибго гӀакъуба бихьизе биччалеб гьечӀо, буги? Гьанчи бихьичӀо букӀунарелъул гӀакъуба. Аллагьасул хӀукму-къадар билълъанхъичӀо букӀунарелъул. Вдруг дандчӀван гӀакъуба. Ясалда цо росасул хъачӀаб рагӀи рагӀана. Биххун бигьунго нахъе ячӀун йиго яс. Васасда цинги чӀужуялъул цо кӀал квешлъи рагӀана, тӀамун цӀаргун иччан толего васасе яс. Цо багьалда къватӀна данде ккараб мехалъ цо чи квешго балагьана, вагъулев вуго гъов чи, питна гьабулев вуго. ХӀехьолечӀо гъос квешго балагьараб жо. Ты чё так смотришь, илан байбихьулеб буго. Гъоб нилъеда гӀакъуба бихьичӀеб мехалъ, нилъеца щибго жо хӀехьоларо. Воспитание хола. Гьелъ нужер гьанир цӀикӀкӀаралги руго, умумузаманги лъала, цинги магӀишат гьабизе кигӀан захӀматаб букӀараб, рукӀарахъе кинан букӀараб, захӀмат-гӀакъуба бихьулеб букӀинчӀищ? Гьагъалъ рукӀана гъол куцулел. Воспитание гъолъул букӀана гъо. Гьагъадин Аллагьас нилъ воспитать гьарул дуниялалда. Цо. КӀиабилеб. Гъоб ахираталда щай дуца гьасе алжан кьурал, жужахӀ кьурал гьикъараб мехалъ, ва гьас гьаб гьабуна, дица хӀалбихьана гьасул иманалъул, гьас хӀехьечӀо, гьас хӀехьана абун нилъее хӀужаялъе букӀинеха. Гьадингоги лъаларищ Аллагьас нилъ кинал рукӀине ругел лъаниги, нилъее хӀужаялъе бачине букӀинеха. Хадубги нилъер мунагь чуризе. Мунагь камурав чи вукӀунарелъул, мунагь чуризе. Даража цӀикӀкӀине. Цинги гьединго гъоб нилъецаги гьабун букӀун. Дица цоясе хӀалихьалъи гьабуна, цо заман гъобги кӀочон тана дида, цояс дие гьабулев хӀалихьалъи, дица абулеб, гьав чияс дие аскӀов хӀалихьалъи гьабулев вуго, гьав мекъав гьечӀищин. Гьавни мекъав вуго, дов Аллагь мекъав вугищ гьав дитӀе тӀамурав? ГьечӀо гурищ? Гьав щай Аллагьас дие хӀалихьалъи гьабизе тӀамун вугев? Дица гьасие гьабун букӀун хӀалихьалъи. Дов дида ракӀалцин гьечӀо. Яги ракӀалда букӀаниги, долъухъ гьабулеб жо толарелъулха. Дица гьабулеб жо бихьуларо, дие гьабулеб жо гурони. Гьелъ нилъее лъазе ккола, гьаб ахирзаманалъ нилъеда дандчӀвалел, нилъее рокьуларел жал, зарал, зулму, хӀалихьалъи, мекълъи-тӀекълъи, гьеб жо буго Аллагьасул къадар, Аллагьасул хӀалбихьи, нилъее жаза, Аллагьас нилъее гьабулеб гӀадлу, воспитание. Цинги гьанже абулеб буго тӀахьазда гьадинха. Цо чияс дутӀе зулму гьабунани, мун гъолда данде зулму гьаби лъугьанани, масала, дуда бугьтан лъуна, дуцаги данде лъуна. Дуда кьамуна, дуцаги кьамуна. Дудаса мацӀ гьабуна, дуцаги мацӀ гьабуна. Дудехун барщана, мунги барщана. Гьаб мун данде зарал гьабизе лъугьанани, Аллагьас дутӀе тӀаде тӀамулила цойги дуда нахъ чӀвазе кӀолареб къуваталъул кӀолареб рахъалдасан зулмучи дутӀа зулму гьабизе. Щайила тӀамулев? Цо чи тӀамун вуго дутӀа зулму гьабизе. Гъо зулму дуца хӀехьечӀеб мехалъ цойги чи тӀамулев вуго дуда нахъ чӀвазе кӀолареб къуваталъул чи дуда зулму гьабизе. Гьаб гӀакъуба дуе щайила кьолеб бугеб? Щай гурого, тӀоцеве дутӀе тӀамурав чи дов вукӀанила Аллагьас дуе гӀадлу гьабизе тӀамурав чи. Ай, дуцаги гьабун букӀун, гъолъухъ данде гьабизе, дур мунагь чуризениги, дуе жаза, гӀадлу гьабизе тӀамурав чи вукӀана, ва зулму гьабизе тӀамурав вукӀинчӀила гъо. Цинги, гьанже гъоб Аллагьасул гӀадлуялда мун данде яхъанаха, дуца хӀехьечӀо гъоб. Гьеб мехалъ Аллагьас хӀехьезабулев цоги чи тӀамулев. Мунищ дица гьабураб гӀадлу хӀехьолареб? Посмотрим. КӀолев ватани гьасе данде яхъаха мун абун тӀамулев. Гьелъ нилъ рукӀине ккола: «ИрхӀаму турхӀаму, вагъфиру тугъфару». Нуж гурхӀа, нужеда гурхӀила, нуж тӀаса лъугьа, нужеда тӀаса лъугьина абун ахӀдилел руго нилъеде Аллагь. Нилъ рукӀине ккола уступкаялде унел, тӀаса лъугьунел, жаниб бачунел, сабру гьабулел, маслихӀат гьабулел чагӀи. Нилъ рукӀине бегьуларо питна гьабулел, данде зарал гьабулел, рецӀел босулел чагӀилъун. Ругонани, нилъ гурхӀанани, Аллагь нилъеда гурхӀула. Нилъ тӀаса лъугьинчӀонани, Аллагь нилъеда тӀаса лъугьунаро. Нилъеца рецӀел босанани, Аллагьас нилъедасан рецӀел босула. Нилъ уступкалде инчӀони, Аллагь уступкалде унаро. Дов нилъеца зарал гьабурав чи довги уступкалде ине виччаларо Аллагьас. Гъодинаб жо ккола аль-жазау мин жинсил гӀамали, жинца гьабураб гӀамалалъул тайпаялъул букӀуна Аллагьас нилъее гьабулеб жаза абулеб рагӀиялъул магӀна буго гьеб. Уже гьанже бихьинал ракӀаризе заман щолеб батила. Нужер суал бугищ? Доб цо Сулейман Каримовли абулев чияс кумек гьабулеб заманаялъ можороги бергьун, дуе можоро бергьун букӀана гури? Мун гъоб бергьараб нужеялда хӀежалде инчӀо, иш? Гьа, цинги? Гъолда анила жий цо нухалъ. Гъолда ун бокьун гьечӀила, жинде бокьун бугила хӀалалаб гӀарацги кьун. Цойги нухалъ ине гьанчи махӀрамав чи цадахъ гьечӀого, инеги унгейиланги абулев вугила, жинде изну букӀунищила ине, нух букӀунарищила кинав вукӀаниги. Вацги гьечӀо. Балагье, гъоб паразаяб хӀеж, цо тӀоцебесеб хӀеж букӀунаха паразаяб. Цойгияс чӀобого витӀаниги, цинги кин витӀаниги, Аллагьас къабул гьабеги, гьеб хӀеж паразаябги букӀуна, гьелъул къварилъиги гьечӀо, досул гӀарац хӀарамабищ бугеб, хӀалалабищ бугеб, гьебги дуца цӀехезе кколаро. Цинги гьеб хӀарамаб батаниги цин, цинги парз дуда тӀаса элъ борхула, цинги гьанчи кӀиабилеб унеб жо дур суннатаб ккола. Доб хӀеж дур хун батанани, масала, дуца цо рукну тун, цинги цо гъалатӀухъа ккун хун батанани, мун цоги нухалъ хӀежалде ине парз букӀун дуда. Хун батичӀони дуда лъаларелъул, доб цо парз борхана, доб гӀоло дуе. КӀиабизе ине къваригӀанани, цинги цадахъ махӀрам къваригӀунев вуго гъолъие, цинги гьанже гъо цӀикӀкӀа-микӀкӀарал чагӀазе ва махӀрам гьечӀониги цо кумек гьабизе чи къваригӀунаха дуе. ГӀумра хӀеж дуе щибизе, сапар бегьуларилан абуралъ магӀна буго, хӀеж бегьуларилан абураб жо гуро, мун дуе йикӀани бегьулаанлъидалха хӀеж, дуе ине сапарлъидал дуе бегьулей гьечӀей. ЧӀужугӀадан диналъ цӀунула. Диналъ цӀунула. Мун унтани гӀайги, гъоркье тӀаде рехани гӀайги, цо свакани гӀайги, квер чӀвазе чи вукӀин кколила дуе цадахъ. Цинги квер чӀвазе бегьулев чиха. Гъоб буго гъолъул магӀна, гьажибго тӀеренаб, загӀипаб нух буго гъоб, цинги гӀолохъанал гурел руччабазе, гӀолохъанал гурел, гӀолохъанал руччабазе цинги бихьиназда цинги рихьанани, квер хъванани, питна букӀина, балагь букӀина, бугьтан лъела абун букӀина гьабури, цӀикӀкӀар мун гӀадин гӀаданалъе щибха букӀинеб? Духъ эбелалъухъ гӀадин гурого, щуха балагьилеб духъ. Цинги гъодина чагӀазе тӀерена нух буха цӀел жо билълъанхъулеб. Доб нухдаса ине бокьун батани, пожалуйста. Цоги суал? Гъоб гӀадамаца гьабулеб бихьун гурони, тӀехьалда гъодин хъван гьечӀоха. ТӀехьалда хъван буго, «رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين», амма гури, амин. ГӀодор квералги чана, Аллагьу акбар амаха. ГӀодор квералги чана, Аллагьу акбар амун а гӀодой. Гьаниго гӀодор риччай, тӀадго квералги гӀодор риччай, Аллагьу акбар амун а гӀодой. Гьанчи цо ахиралдаги дие абизе бокьун буго гьадинаб жоха. Гьаб Аллагьас дуниял гӀуцӀун буго цо гӀадлуялдаха, низамалда, балагье, гьаб зоб-ракь, бакъ-моцӀ, цинги цӀвакан, цӀад, гьури, бакъ, гӀажаибго бижунищха гьаб дуниялха? ГӀадлуялда, цоцазе мутӀигӀлъиялда гӀуцӀун буго гьас. Балагье, дуда гъол лъималазда абулеб бугеб Аллагьас: нужеца жинал инсаз гӀадинаб гӀибадату ссакъалайнил абулаха, къаси сардал рогьун къад кӀалал ккун гӀибадат дуца гьабуниги, гьал эбел-эменсуе мутӀигӀлъичӀонани нуж, гьал эбел-эменсуда данде рахъанани, нужер гьеб гӀибадат буго ноль, абулеб буго лъималазда Аллагьас. Ай, лъимал мутӀигӀлъизе тӀамулел руго эбел-инсуе. ЧӀужуялда абулеб буго Аллагьас: гьагъабго гӀибадат бугониги, дур ноль, росасда данде яхъанани, росасе мутӀигӀлъичӀонани. Гьанчи чӀужуялда росасе мутӀигӀлъинги абун, лъималазда эбел-инсуе мутӀигӀлъиги абун, хутӀарал цоцалъ рагъулел рукӀайин течӀо Аллагьас. Киназдаго абуна: нужер диналъулъ цевехъан вуго дибир, дибирасда тӀад районий имам, гъосда тӀад муфтий, нужер церехъабазе мутӀигӀлъе нуж. Гьадазе мутӀигӀлъичӀонани, жинал инсазул гӀадинал гӀибадат гьабулел чагӀи нуж ратаниги, нужер гӀибадат ноль буго, къабуллъи гьечӀо. Гьададин мутӀигӀлъиялда тӀад гӀуцӀараб жо буго нилъер гьаб дин. МутӀигӀлъи гьечӀони дин букӀунаро. Къабул гьабуларо нилъер динха. Эбел-инсуе мутӀигӀлъи букӀа, росасе мутӀигӀлъи букӀа, цевехъансе мутӀигӀлъи букӀа, мутӀигӀлъи букӀин ккола. Гьаб нилъер мутӀигӀлъи хвезабула, чӀухӀиялъги хвезабула гъоб, нилъго нилъеда лъикӀ рихьиялъги хвезабула гъоб, цинги нилъеда лъалин ккеялъ, гӀакълу бугин ккеялъ хвезабула гъоб. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀабашияв лагъ нужеда тӀаде ккеларилаха, гьев кканиги гьесие мутӀигӀлъейила нуж. Бакъвараб цӀибил, кишмиш, гьедигӀан гьитӀинаб бетӀералъул чи тӀаде ккеларилаха, ай, переносном смысле абулеб жоха, гӀакълу лъайда гьавли абулеб магӀналдаха. Гьединав чи тӀаде кканиги гьесиеги мутӀигӀлъейила нуж. Гъоб мутӀигӀлъейила абулеб жо, гъоб нужеда гъоб тонкий намёк добаса баккараб бичӀчӀана гъоб. Нуж асие мутӀигӀлъизе кколел гӀадин, ав диеги мутӀигӀлъизе кколелъул. Цинги, гьанже гъоб дибирзаби, имамзаби нижеца гьадин хис-хисула гъолъ. ГӀайиб ккун, доб хӀукуматалъул хъулухъалдасан чи гӀайиб ккечӀого нахъе вахъизе бегьуларо, бегьули? Бегьуларо, тезе толаро гъов, остановить гьавизе кӀола гъов судаласан. Гьаб диналъул хъулухъалдаса чи гӀайиб ккун гуро вахъулев. ГӀайиб ккечӀониги вахъула гъов. Кин? Масала, я дибирасда чӀалгӀун букӀун, я дибир жамагӀаталда чӀалгӀун букӀун, я хӀалтӀи гьасул цинги загӀиплъун нахъе ккун унеб букӀун, яги ав гьаниялдасаги цоги гьалдасаги цо загӀипаб хӀажалъи бугеб бакӀалда довехун къваригӀун вукӀун. Я повышениялде вачун гьав, я понижениялде вачун гьав. Цинги батӀаго гӀайиб ккун гуро чи хисулевха. Цинги, амма дибирасдасан жамагӀат разилъула кӀиго батӀияб къагӀидаялъ. Цо жамагӀат разилъула дибирасдасан, дов дибирас жал жодое бокьухъе теялъ. Цо къагӀида. КӀиабилеб къагӀида, дов дибирас жал жодое бокьухъе течӀого, Аллагьасе бокьухъе рукӀинариялъ разилъулелги рукӀуна гӀакълу бугел гӀадамал. КӀиябго цадахъ хӀалтӀуларо. Нужее бокьухъе теялда жаниб, Аллагьасе бокьухъе тей букӀунаро. КӀиабилеб батани гьеб лъикӀ буго. Гьедин батани, цинги нижеца гьасие баркалла кьолеб буха. Цинги Аллагьасул рахъаласан кириги буго гьасие, гӀадамазул рахъаласан баркалаги буго гьас гьабула дуе. Нужеда цебе дица загьир гьавулеб буго гьасие, Аллагь разилъаги гьас. Баракалъи. Кье цо суал. Кьезе ккола кидал дол лъималаз как бачӀого, кӀал ккечӀого теялъе сабаблъун гьал эбел-эмен ккун ругонани. Кин? Воспитание гьечӀолъиялъ. Цинги дов ГӀабдулгъафурил МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, лъаларев чи ватиларо, досухъе вачӀун вуго цояв эмен, васасул эмен, вас дова Россиялда вугин, цинги къватӀа сверулев вугин, рокъов вачӀунев гьечӀин, гӀебеде вачӀин абулел, гӀарац гьечӀин ахӀулел, гӀарац хадуб битӀун унин довги хвезабун вачӀунарил, амун гӀемер жо бицунеб букӀун вас, довги къулун вас абун вуго. Цинги гъосда цо инсу тӀехун, инсуда квешаб рагӀи абун вас. Эменлъидахъа асуе вачӀун вугев, асда абун вас квешаб рагӀиха. Гьадин балагьун чӀун ва васасул гӀарз дица бахъулеб, ас жинда гьаб жо щайин абулеб балагьун чӀун ва. Цинги эмехалъ абун гъос, щай гурогун, дов додин лъугьиналъе гӀайиб дутӀа бугин. Дуца жиндир заманалда воспитание кьун букӀаравани, гьеб жо гъос дуе гьабулароанин. Асда лъанха, рос лъугӀурав чи вукӀинач гъов, ас гъов гьитӀинаб мехалъ воспитание кьечӀеблъиги гьабичӀеблъиги лъан вукӀарав досдохъ. Гьанже гъодинан цинги абулеб жо дица гъоб, нилъ сабаблъун, эбел-эмен сабаблъун кканани, шаргӀалдаса вас гьетӀи, как тей, кӀал тей, мунагь гьаби, мисалалъе, дуца васасе чӀужу ячинчӀо, 30 сон бараб мехалъ гурого. 20 сон араб мехалъ дов ячине щун вукӀана. 10 соналъ жаниб дос хъахӀбалъи гьабуна. Дуца кьезе ккола жаваб. Дуца кватӀизабиялъ гурищ досул хъахӀбалъи гьабураб? Гьагъабго мисалалда, дол лъималазе воспитание кьечӀолъи нилъ сабаблъун ккун вугони, дозул мунагьги нилъее бачӀуна. Дол лъималаца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул кириги нилъее бачӀуна. А гьечӀони букӀине кколеб воспитание кьун буго, бугонаниги, кинани чи босулев вукӀунарелъулха, квеша лъугьана лъимерха. Аллагьасул хӀукмуялдалъун, къадаралдалъун. Гъоб лъимералъул мунагь эбел-инсуе бачӀунареб мехалъ. Гьанже нужедасаги Аллагь разилъаги. Дир рахъалъанги гьазие баркалаги буго. Нужер цинги гьавулеб жоги тун гьанир рачӀарал Аллагьги разилъаги. Цинги Аллагь аварагазе гӀамалги нужее Аллагьас кьеги. Дуниял-ахираталда рохунги тайги, рохалилаб гурого хабарги рарогиги, рагӀараб бихьараб хӀехьезе сабурги кьеги. Вассалам. Балагье, заманги дагьабгун гьечӀелъила нилъер гьанже, гъол жо бихьиналги руго, къватӀиса чӀун цо дагьаб мехалъ чӀезе ратила гьел, жеги цо кӀиго-лъабго минуталъ. Цо гьитӀинаб жо абизин, мисалалъе, нилъер росулъ гьаниб букӀунеб жо, мисалалъе, гӀемер бихьун лъалелъидалха, мунагьал чурав Асадулас бицун ан дида, дида гъов чиясул цӀар ракӀалда гьечӀо, цо ГӀурадисесулха, ГӀурадаса чи Москваялде унев вугев. Гьанже гьаниб ккараб, лъугьараб жо гъобха. Гьанже Москваялде унеб мехалъ гьанисан лъималаз провожатьги гьавун, гъва поездалда жанив вахинавун вуго, жиндирго номер купе букӀун буго, купеялда жанив вахинавун вуго. Асда цинги асул билетал бакӀиги букӀинарищха? Гьанже асул бакӀ букӀун буго тӀаса. Ва гъоркьги тӀад, гъоркьги тӀадги бакӀ букӀунлъи, тӀаса букӀун буго асул бакӀ. Гьанже гъалги провожатун, ал лъималги уну, дуре щвараб мех дураги дандчӀвазе цоги лъимал рачӀун, кӀиго вас вукӀун асул Москвалда дандчӀвазе дал рачӀун асдаха. Гьанже щиб кваквала къваридаб жо букӀанищ нухда, лъикӀ уссараб жо нисда кӀалъараб меха, гьанже асда мун букӀинчӀин, кинабго лъикӀ букӀанин, щиб къваридаб жо букӀинчӀин, цохӀо цо доб купел тӀаде гъоркье вахине ккеялъха, кӀудияв чиги вукӀун, лъикӀ санал вугев чи вукӀун вугев, гьеб букӀанин цо даб цо захӀмалъунха, хӀалихъ буни вахине кӀолароанинавха. Гьанже ал лъималаз абун, вахӀ, нилъер чагӀи рукӀунатилин гъо поездалтӀагиха. Дагъистанаса чагӀиха, дутӀаса гьитӀинав чиго иш вукӀинчӀо, мун тӀадехун чазе вукӀине, тӀаса вугев рахъалда вегизе вукӀине, дуй захӀмат гьабичӀогойилан абураб мехаца, гьедигӀан адаб-хӀурмат гьабулев чи вукӀинчӀевищин абураб меха, гъос абун буго, гъважен тӀокӀав чи вукӀинчӀина, цохӀо ав гурев чи гъов вукӀунечӀо. Ва лъималаз абун цинги, ва гьеб мехалъ мун щайха дуй тӀаде вахунев вукӀарав, гъва гъоркьа чӀечӀогойин абун, гъос абун буго, жинтӀасаги тату хварав, жинтӀасаги бажаруларев вачӀанани, гъов нечезавчӀо гъов гъва вукӀине, гъолъ жо дуй тӀаде вахунев вукӀанихайна. Балагье гъов чиясул адабалде, гъов чиясул бугеб, жеги гъуй жанивцин вачӀинчӀев жинтӀаса кӀудияв чиясдехун. Гьанже дие абизе бокьараб жо, мисалалъе, гьабсагӀат кӀудиял чагӀазулха, мисалалъе, гьал кӀудиязеха воспитание, мисалалъе, ва дин лъугӀизабулилан рукӀаниги, мисалалъе, ва иманги, цинги рекӀелъулги иманги, адабги, гьабсагӀат руго кӀудиял руччабаз ва гӀемер бихьулеб жо, мисалалъе, гьабсагӀат дир гъва нуцӀабги нужер киназавлъалха. Гьанже дун къватӀив вачӀине 4-5 метралъ гъоркьахун йигун, гӀанчӀужугӀаданаги аскӀов щун йигониги гьав нуцӀидаха. Нахъе-нахъе къан вилълъай-вилълъайилан гьазун гьанчи, мисал, цеве виччала. Гьанже Аллагь разилъаги гьездасаха. Гьанже цеве виччанав, мисалалъе, дигъ гъолдалъун дие цо дагьаб батӀав чӀезе кӀола, диб бажукъунар, амма гъол рилълъунарха. Гьанже жиги машиналда рекӀун мехацаха, цевехун ятани кӀудияй чӀужугӀадан, гъой щиваниги чӀезе кӀолар, гъой нахъе яхуна. Гьанже гьеб жо буго нилъеца мисалалъе гӀисиназда малъизе къваригӀун. ГӀисиназул букӀунаро. Цинги, амма цинги цоги гъоб заманалъ гъол коммунистаз хӀалтӀиги гьабун, чӀахӀиязулъ гьечӀо хутӀараб жо, мисалалъе, гьанже цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун лъалеб гьанчи бугеб, гӀолохъаназда цӀикӀкӀун лъалеб, мисалалъе, кватӀун щван маркӀачӀул какил, мисалалъе, ункъо аттахӀиятул ккезе рес букӀуна. Кин кватӀун щун кӀиабил аттахӀиятул цӀалулеб мехалъ гьав щвананиха. Гьанчи гьедидадин жал, цо-цо жал диналда, цо хурхар жал динги рагьун, дискатӀа бицунеб буго, Ассалам газетасан цӀалулев, интернеталсан балагьулев вуго, гӀолохъаназда дагьаб цӀикӀкӀун лъалев, амма лъаниги гъолда рекъона гӀамал, гъоб адабин абураб жо, гьаниб бицунеб букӀалъа гъов ХӀасаницагиха. Гъоб адабин абураб жо гъоб чӀахӀиязул бугеб гӀадин хутӀун гьечӀо гъоза жин, гъоб жо нилъеца гъозухъе передавать гьабичӀунани, кьечӀунаниха, мисалалъе, лъугӀун уна гъоха. Дид гӀемер ккун, мисалалъе, гъура гъоркьа ан вугониги, гьа, мисалалъе, дун инегӀан дица риччан гуронаниха, мисалалъе, гӀисиназда чӀезе лъаларо цо-цо сагӀадаха. Яги цо нуха унев вукӀана, цояс къоригӀелалъ вачӀайилан абун ахӀана, мисал, гьанис эхе Махачкала щвана дун. Гьанже гьав вуго хъизангун цадахъ. Хъизанги цо 20 сон баран чӀужу унатилаха. Гьанже мисалалъе, ва цеве гӀодой кӀун. Дица гӀодой кӀалъ вукӀана уна, гъаз миллат гьечӀо. Ди мисалалъе, нахъа гӀодой кӀани щив къварилъи букӀинчӀоха. Щив къварилъи буго нахъа гӀодой кӀалъ. Просто амма гъозда кӀудиял чагӀазда, амма кӀоларо гъоба чӀез, гъозие рахӀат букӀунаро гъоз скамейкал гӀодой кӀун бихьулеб букӀуна гъолха. Дур нахъе риччангони, ракӀ багъарулездацин цере чӀайин авни чӀоларо. Щай гъоб рекӀелъ бугеб гъоб, гъаб жо адабалъха, Мисалалъе, бокьани дибирасдехун букӀа гъаб, бокьани кӀудияв чиясдехун, бихьун чиясдехун букӀа. Гьанже мисалалъе, цо-цо чияс абула, гъоб мунагьила бахчун щибила гьабилин кӀан загьирго гьабула цо-цо чагӀаз мунагьха. Загьир бахчилан Аллагьас нилъеда тӀадкъан буго. Яги цояс абула, цогидазда цебе гьабулебха, мисалалъе, дибирасдаса бахчун щибила ккелиланха. Дибирасдаса, яги цӀикӀкӀарасдаса, яги цо мажгиталда вукӀунев обычный, яги цо устарасда, гъодинав чиясдаса гъоб бахчи гъоб ккола, хӀакъикъаталда Аллагьасул гьабулеб адабха, Аллагьасул дин ккурав чи вуго, дин гьабулевилан вугев чи вуго, гьелъ гьабулеб адабха. Аллагьас нилъеда гьеб гӀисиназда гьеб адаб малъизеги, цинги гӀисиназдасан кӀванагӀан нилъеда цӀикӀкӀун ругониги тӀаде жо, диналъул жо лъазабизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Гъоб лъалеб жо нилъеца жеги цӀикӀкӀараз абулеб жо буго, гъобила дида малъараб хӀалалъ гьабулилан абунха. Дица тӀоцебе как малъараб заманалъ цо лъималазда тун ана тӀубан цо кинал суннатал шинжал малъичӀого, тӀоцере рачӀарал цо гӀисиназда. Хадув гъоб какалъул бицараб мехалъ, гъоба жаниб цо бихьинчияс абуна жинда малъун букӀанила ГьитӀинав ХӀажияс. ХӀутӀулас ГьитӀинав ХӀажияс малъун букӀанила, жинца тӀокӀаб хисаб жо гьабизе гьечӀила лъималха. Каки чуралъ суннатал жо кинаб бихьизабунца. Гьеб мехалъ дида ракӀалде ккана цо заманаялъан, цо 20 соналъан, гьаб лъимацаги айзу гӀадуц дида малъун букӀан гьадин, дица хисизабизе гьечӀунав. Амма нилъеца гъоб хисизабизе ккола, щай, мисалалъ, аварагас абун, нужеца жиб-жиб къойил тӀаде жо лъазабин абунха. Нилъее лъазабизе жо динал жаниб кигӀанги букӀуна, цӀи-цӀи жо лъараб мехалъ, аб гьанчи бахъараб жо илан нилъеда ракӀалде ккезе боларха. Нилъеда просто гъоб заманаялъ лъан букӀуна гъоб. Къиямасеб къо щвезегӀан гьеб диналда жанисан лъалеб жо нилъее лъугӀизе гьечӀо. Гъолъ нилъеца гъоб лъалареб жо дубан цун течӀун гъоб битӀараб бугищали. Цоги чияс гьикъизе-гьикъун битӀараб батун хадуб нилъеца гьеб жо гьабизе ккола. Гъол жо лъугӀуларо къиямасеб къоялъгицинха чияс гьабулеб жо букӀине буго тӀаде-тӀаде, батӀи-батӀияб гӀилму лъазабиха. Ахираталдаги букӀине бугеб жо. Гьелъ нилъер лъугӀуларо гьеб дуниялалда жанибиха. Аллагьас гьеб лъаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги, хадув хутӀаразеги киназего тавфикъ кьеги, Аллагь киназего разилъаги. ХӀажи ХӀасаница дугӀа гьабизе батила нилъее киназего, росу жамагӀаталда баракат лъегин, цинги лъугӀизе телха. Аллагьумма амин. Рокъобни гӀисинал гуреги, чӀахӀиязегицин кьола ихтияр, рас-къватӀи баккизеги, керен баккизеги, рукьа раккизеги, гъов росасда цебе, вацасда цебе, васасда цебе ихтияр кьола шаргӀалъ. ШаргӀат ида жолъидалха. Ма ихтияр кьей цо жо бу, долъ абухъе гъоб малаикзаби гьечӀеб бакӀалда рахӀмат букӀунарелъул, гъоб лъикӀлъиялдаса нилъ махӀрумлъи цойги жо бу. Цинги гьелъ гъол лъимал рукӀа, руччаби рукӀа, цинги цо къотӀигӀан цӀакъ рахчанкъан гьечӀониги, цо дагьаб рахчанкъан рокъор рукӀинеги, хӀатта регулеб мехалъгицин, хасго тӀарикъаталъул агьлу гӀицӀго бегугин ав, гӀаврат бахчун регайил ав регулеб мехалъгицинха. Гъодин цинги гъол малаик вачӀунаро, гьодолъ абулеб жо битӀараб жо бу, цинги чорокаб бакӀалде малаик вачӀунаро, гӀаврат къотӀи баккараб бакӀалде, рас къотӀи баккараб бакӀалде малаик вачӀунаро, цинги малаик вачӀинчӀеб мехалъ рахӀматалъул малаик вукӀин кӀудияб жо ккола гъоб, гъоб лъикӀлъиялдаса цинги махӀрумлъулаха нилъ. Гъодинаб жоялъе, гьаниб гъол рокъор ругьун гьаричӀони, къотӀуги ругьунлъулареха гъол. КъотӀиги гъодин баккун хутӀула гъоб лъачӀого. Гьелъ рокъол гьадин рахчакъан ругьун гьаризе лъикӀ буго. Жибго хӀарамаб мунагьалде кколеб жо гьечӀоха гъоб рокъо рас гьан къотӀи баккиялъул. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فاردده علينا عند حاجتنا إليه. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، نسألك قلبا خاشعا، ونسألك لسانا ذاكرا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدنيا والآخرة ما نحن له أهل، إنك جواد كريم غفور رحيم غفور. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا. تقبل دعاءنا بحرمة سر سورة الفاتحة. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.